Say hello to Tabibi. Hi. Hi, Tabibi. Wow. Hi, Mama. Mami. Kay Mami. Mami, hello. Oh, Mami. I miss you. Oh, Mami, I miss you. Uwi, Mami. Ah. Boink. Ayun eh. Boink. Ayun eh. Ayos na. Subo naman na. Uy! Kunti-kunti lang. Wait lang, wait lang. Kunti lang. Yan. Ikaw naman. Ikaw na, kain. Rice. Magkalaton. Ano yan? Ba sinisay? Raven? Sabi ko na sa imo, basag-basag naman kaya yan. Hi. Anong gusto mo? Ako na lang, baby, ako na lang. Ay. Ayusin ko lang. Ano? Sige, sabo. Yan. Say hi, Mami. Habili kay Mami mo. Mami. Uy. Sabi mo, Mami.